Atu hi IDP hi karh zong cu van karh cu a van si cang. Le an inn le an lo te zong cu tin nan van kan hmuh ko le mu. Atu hi sipulin vam kan chonmi hi atu hi a power a dih pah cang. Lei hi NGO sin zong ah khan kan ṭin ko tu tiang cu bawmhnak phan kho rih lo. Le hi tete zong hi si khawh cun ramchung ramleng ummi te zong nih ṭhal chuah hlan hrimhrim zong ah hin hi te he cu van kan pehzulh piak kho hna seh law ti zong kha kan van duh ko. Zaangfah nawl zong kha kan van duh ko hna. Ngakchia lelpang deuh le bang nih cun van tongh ah khin power dih cang le kha van tlah pah cang. Khat te zong kha bawmh khawh cun kan i lawm tuk ko hnga. Cun a tung he a rannak bak i inn tung tete he kan lakmi si tikah khan a tik lo i lakmi zong um, a tik i lakmi zong um le tu he bum nih van vih hna i tu he a bulmi ai tanmi zong kha um pah le hi te zong he a van remhnak ah a si khawh ahcun NGO te zong nih tam va si khawh lo zongah kha tung va laknak le khi hawi vai fialnak tete va put laknak ah khan a si khawh ahcun zaanghlei zong van kan cawi piak rih hna sehlaw kha tuahṭamhnak te zong ah khan ti zong kha van chim chap ta zong kha ka van duhmi si. Tampi kai lawm. Khuafo in kan hong le awkot thlathawh bak ah kan phan. Bom a thlak hnu khan kan um ko ne la. Mah thla ni 30 ah bom a thlak le minung a thimi zong an um, ai hliammi zong an um. Khakhan kan um ko le ne la. Khakhan auto an lak an ti. Auto an lak an ti khan khuafo dihlak kha an kal viar. Kha hnu khan kan ṭih tuk ve le awkot thlathawh bak kha hika kan hong phan. Ah, ka theih kha cu ka chim kho lo. Hi tlar paoh cu khuafo ngawt an si ko. Kanmah hi a hmadung cem kan si. Atu kan dirhmun hi kannih hi kanmah nupa te lawng kan si. Mihrut kan nei le pathum kan si. Zeihmanh kuatu chantu zong kan nei lo. Khuafo ni 30 i bom a tlaknak khan bawmhnak tete ummi tete kha an kan pek ve tikah khan kha tete khan kan nung. Le kuatu cu kan nei lo. Kannih hi harsatnak kan tonmi hi Thlantlang he kan i naih tuk tik kan ṭih tuk le mu kan ṭih tuk tin bel le khiang te hna kha hiti hin bel sarih bel riat te hna kha ka thonh khi tehpi ding khin ka thonh te khan kan bel te hna puan nih khan kan inn kha ni 30 ni 30 i mathla ni 30 i bom a rak puak ah khan kan bel le kan kan khiang kha a rak puah viar. Kanmah cu ni lah kan um. Cun cun vei ah kan thlalang awng kan inn te hna a rak hrawk viar. Khati khan um. Le kanmah cu cu hnu ah cun hika i awkot thlathawh i kan van i ṭhial hnu ah khan kan inn kha coka le innpi karlak kha a rak tla a rak a rak thlak nawn. Le khatu cu kan va remh. Kan har ko har cu kan don ve. Vei tangka zeizat ti cu ka chim kho lo. Tangka voi hnih an kan pek. Kan tuah kho lo. Kannih cu awkot thla si ti kha mu kan tuah kho lo. Zeihmanh tuah khawh kan nei lo. Kan zawt caan le kan fah caan zong cun a zeihmanh kha thlopnak cu kan nei ve lo. Nain aw kha bawmhnak te mu bawmhnak te kha an rak kan bawmhnak te khoi maw 20 30 te kan i chiahmi te khan kanmah hi mihrut kan nei. Kan mihrut pa te cutin kan thlop. Kanmah he kan dihlak tein minung pathum kan si le kum 60 leng kai lawng te kan si viar. Khua cu chuahtak cu kan siang bak lo hme te mu. Chuahtak cu kan siang bak lo nain thih cu kan ṭih ve ruang khan hika in kan ra ko. Khua cu inn te he lo te he kan neih tikah khan vok le ar tete hna kan zuat tikah khan kan sia cu herh tuk ko nain a herh bu ah khan thih kan ṭih ve ruang ah hin kan hung ko. Ralzaam a harnak cu a har bak ko. Hika cu kan pal balmi zong si ve lo cu mu, kan phak balmi zong si lo. Kan hon tikah cun hika cun rian zong um lo, zeihmanh ṭuan awk zong kan theihmi zong um lo, thing zong kan phur kho lo, zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Le a har ti ahcun a zeiti chim awk zong a ṭha hlei lo. Khati khan a har ko, a har ko bu zong ah khan inn cu a hau ko. Thantlang kan si le. Thantlang in khan Khuabung ah kan zaam. Le atu Mizoram khuabung ah khan mu kan zaam le hlawh hlawh nih le har inn khala hlan sa le a har tuk le rian ṭuan ding zong um lo. Pa nih 310 hai khua ma chel an hlawh le mah ka kan har tuk le ka le hin ralzaam in a um ko cu te inn zong hlang lo te inn thlakhat ah minung pakhat ah 30 ten bawmh hna len ti le nan ning deuh lan ti le ka han kan von i ṭhial nak si. Kaang um kaang ve ko. Kannih hi panga kan si. Ka fale pathum le kanmah nupa si. Ah, harsa ngai ko. Thil man nih lakai kannih hi nau dam lo chan kan si le hi pa hi pum tlamtling lo si le hnuk kha ding peng cho atu tiang ah hin hnuk kan pek peng rawl hi zat te bak ai le mah te khan diaper zong chun zam bak hruk hau. Kan si le a hnuk man na hai atu ram a ṭhat lio kan cun thong thum sale ṭho khat ah khin atu cun thong 11 bak si cang cho hei ah amah kong hrimhrim ah hin kan buai thlak ngai le rawl zong hi cawk chom bei chom ka sale har ko lo zong kan tuah kho lo nau thum bak sale ka fale na cih tuk ve le a pa rian zong ṭuan kho bak lo Tihin nau a ka umpi le ni chiar um ve ko a pa hi mu hlawh zong an van sawm tuk ko nain nau ai um kho ding bak ka sa lo rawl lo phun khin um ding kan sa le kan kan fale an cih ve ko nau dam lo le kan chang hoi cu aw e dam lo zo fa caan cun siam ah he an van chiah le mu mah sin an kan vai cawk theo ko si ce amah sin ah hin a ba hna i la kha usil tangka kan neih lo si le ba te hna kan va lak le te kan kan thlop bul. Ah, Thantlang tun cu kan ngai hringhran ko te. Kan inn le kan lo hna an ciam viar lan ta khan. Kan nih zong thil pakhat hmanh zong kan lak kho lo. Kan zarh khat ni an lak ko la kan ti le zeihmanh put lo bak khan tak kan zaam le. Na ta khan kan zaam kan zaam tak kan cycle te pawl kan thilri kang hlei ah kan cycle te pawl kan cycle zong kha a tlau viar zo ta kan sala zeihmanh lo tin te kan um le Thantlang hu kan ngaih hringhran ko te zeitik dak kan hei hir khawh ve te hnga. Bei in si Thantlang in si kan a kang lo natein umnak pakhat hmanh ṭha lo kan dung khan kan va zohter hna le a chung van pal awk zong hi a ṭha bak lo an ti a rop viar cang letnat ci ne khan hmun thum in tlak kan zam September thla ni 13 kan phan kan khuasak ning nu le pa khua ahcun kan hong le him duh le luat duh ah hika cu hi kan hung phan ko le ei awk din awk kan har kan ti zongah khuami hi an rak ṭha tuk ve an kan bawmh mi hin cun kan i za ruam lo nain ei awk din awk he te tu hi hiti tete hin zingzan Pathian a ṭha ei lo in cun nihin ni tiang kan um lo zingzan kan ei peng ve ko harsatnak lam hi a tam tuk le nan harsatnak va chim lengmang zong kha a ṭha ka ti lem lo tite hin kan hei um le kan dam ko ah hin cun aw kan hna a ngam ko kei cu an min sakmi phunphai zong hi pakhat ka thiam mi um lo zei an hei ti hme corona hei ti bantuk ma zei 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 an hei ti ma an chimmi zong hi kei cu thiam mi hi ka nei lo le zei bantuk minung pakhat thong 30 timi bawmhnak hi a caan hmaan tein a ra kan hei ti hnga maw nain thlakhat veikhat an ti nain thlakhat veikhat ra lem ṭung lo hna khin thlakhat hna khi an van kan lak nawlh le thla hnih hnu hna khan a van rat tikah khan ah awlok chong bak khin a ba thlan thil hi kan la an van hon in khin kan hei cham le kan sin tang mi um lo hei ti bantuk khin kan khuasa ko nuhmei ka si zeihmanh ka tuah kho lo hiti hin baprit ahcun kan um le an thawhlawm fang ṭhuam hei ti ma an cheuhra cheukhat te hna kha thar kan in cangh an ti khati khan khattelei khattelei an ka dawt le lo tuah kho cu ka si lo lo ka tuah lo keimah hi ka dam lo ngai thithlum zun thlum ka nei si chu tuai chu le si hi punghman bak in zingzan ka ding le hi ka si din mi hi aman a fak tuk ve hoi le keimah lo theih lo i ka van zual tuk caan deuh paoh ah hin Ṭio ah ka va kal. Cucun Doctor Van Van sinah cuka hmun hnih cu khua caan tete hin ka phan. Cu lo hi cu hiti te hin ka hon dam ngai tu le bang cu. Ngai ril ma a chilh bak hin ka celh lo. Ka mang ah hin vai kan inn hmanh ah khin kan inn chak i thimbawm bok ka cin mi ai tlai tuk le ei manh lo de ka zaam tak mi hna ka mitthlam rumro hin a cuang le ka thimbawm bok kung hmanh kha ka ngai tuk e khum a caan ah cun tukum hmanh hi kan tlung ruala hi ti phun khin am van chim ahcun kan lung he hong um nan khuam a caan ahcun zok ma zok tlung dim hmanh an tuak an chim lo le kan lungre theih tuk an hi hi. Kan ralzam dang kan thi ko la lo hme maw hiti hna hi ka van ruah caan hna hi a tam tuk. Nain mah duh te ah hin cun Christmas hmanh hi Thantlang hna khan va um kho cang seh ti hmanh khi saduh ka that ngai tawn. Zei a chim zia zong cu ka thiam lo hiti i fale tete khattelei khattelei a hongmi kan hmuh hna kei cu ka ngaih rumro hi a chia. Ziah ti ahcun aho kan fale kan mang zong kan in hmuh bal lomi hna Khattelei kam in a kan bawmtu tete an si zong ah hin kan chun hnu kan chun hlan tha zong ai tel lo. Nazi ṭim khat an ca zong kan tuah khawhmi a um lo. An kan theih balmi le an kan hngalh balmi zong kan si lo buin Pathian a ṭhat ruangah Pathian dawtnak thawngin hiti te hin vate kai tahchunh. Vate a bu chung i a um i a pi a van zuan i an kaan ang lelhmalh i rawl a tuh hna bantuk bak khi kan si. Le cucaah cun atu kan dirhmun te ah hin kan ka kan ang le kan to. Khattelei bawmhnak a ra le kan ka chung an kan hrawt. Kan paw a khim kan hna a ngam. Pathian a ṭha tuk Pathian cung zongah kaa lawm. Khattelei khattelei a kan bawmtu le a kan vah hnawh vialte nan cung zongah kai lawm timi kha donghnak ka van chim duh.